Audi pluss 10 aastat, et tuua konkurent BMW X6-le ja 4 aastat, et tuua konkurent Mercedes-Benz GLE Coupe-le. Q8 on selle konkurenti nimi. Audi kinnitusel on siis võetud disaini inspiratsiooni 80-ndate kunagisest ralliautost Audi Quattro Coupe-st ja ta pakub palju laiemat ja suuremat jalaluruumi kui seda pakub X6 ja GLE Coupe, millel on disainile palju ohvriks toodud. Ja Q7-ga võrreldes on siis tema telgede vahe sama, kuid on ta temast 66 mm lühem ja pagasiruumi maht on Q8-l siis 605 liitrit ja kui istmed alla klappides 1775 liitrit, mis on üsnagi vähe, kuid arvestada tuleb, et tegu on jah, Coupe Masterga, millel on väga palju disaini ohvriks toodud. Ja single frame iluvarendal siis esindatud, mis siis näeb natukene palju agressiivsem siis välja kui teistel Audidel. Ja katusei on lõppev õrnalt kaldus oleva D-piileriga. Ja standard varustusse kuulub siis 100%-line mehaaniline keskdiferentsiaal, mis siis kannab jõu sildade vahel 40-60 jaotuses ja 254 mm clearance on tal olemas, mida saab oma vajadustele ja valva vastavalt siis olukordadele suurendada kuni 90 mm. Ja standardis on tal siis tavalised LED esitule laternad, aga lisavarustuses saab endale siis sellised HD LED Matrix esituleda. Ja tal on olemas siis MMI navigatsioonisüsteeme, millest me rääkisime ka A6 saates. Ja sellel on olemas Audi Connect ja Wi-Fi. Ja seest leiab endale siis ka palju elektroonika abilisi, mis juhti siis väga palju aitavad, nagu näiteks adaptiivne püsikiirushoidja ja 360 graadised kaamerad ja kaugjuhtimisega garaasipiloot, mis lisandub valikusse siis järgmise aasta alguses, ehk 2019. aasta alguses. Ja tal on olemas ka siis rea vahetus hoiatuse süsteem ja äärekivi hoiatus, mis on täiesti uus asi. Ja ka muidugi suurel Audi virtual cockpit ja juba räägitud Sly jalgade ruume. Ja mootori valikus on tal ainukene mootor on siis 50 TDI Quattro. Ja sellele see mootor on siis 3-liitrine V6 diiselmootor, millel on 210 kW ehk 286 hobujõudu ja keskmine kütusekulu jääb 6-8 liitri vahemikku ja tema hind on väga siis selline ümmargune 70 500 €. Ja natukene tahaks, et tal oleks rohkem mootoreid valikus ja üle üldse võib tunduda, et ta jääbki selliseks Audi Nissi tooteks siis pigem. Aga praegu on ta juba Eesti müügisalongides olemas ja temaga saab teha proovisõitu. Peaks ütlema, et võrreldes oma konkurentide X6 ja GLE Coupe-ga näeb ta välja palju maasturlikum ja temaga on palju rohkem võimalusi minna maastikule, sest ta ongi just selleks ehitatud. Selline on uus Audi Q8 täiesti uskumatu asi Audi poolt.
millega on natukene asjadega üle pingutatud, kuigi peab ära mainima, et temal on palju asju standardvarustuses, mis kuuluvad teistel autodel lisavarustus ja see on päris hea tema puhule. Ja ka hind on selline, kus on põhimõtteliselt kõik olemas ja ta tuleb ainult siis sellises ühes versioonis. Meie kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Seni kaua minge vaadake see veidi ülepingutatud disainiga Gift Audi luksuse kupeemaastur üle.